Biswas ako. Biswas no chwng tam hai tabuk sachinai je norokni leader to kwtha laiya. Kwtha laiya, aboni bagwi chwng ta biswas basuk khaijak liya. Mane borok manthai yaphai rimani hwnwi asa liya norok? Asa liya, obo haino kaisa wng tongo ta. Bwswk. Iko lahar kasu hwnwi kasu, kunu oro proof kwrwi, proof kwrwi, kunu montri phaiya, sontri phaiya. Wngkha hwnwi o bwrwi rok chwla sikla bai bwrwi sikla wrong number kok salaima hai mobile bai message rohor kaino wngkha mankha se hwnwi iko yakhai yakhai laiyo. O borok rok khapangni khachuk song pap se nang thwibai se bono o borok rokni. Hwnwi waire wai norok kasu laijak kha, norok to phaidi hwnkhe phaio, thani hwnkhe thango. Okora hinphano, mane iko tabuk iko Arun bai sama haino, chwngbo dikla rimaya, asa khaichuk maya ta. Tini manano hwno maya, khwna manano hwno maya, ahai khe mangno iko usuk din lai tongo prai. Sanmung sannai mangno, taisika mol paileng sinai, yapha bukchano. Morok to kwrwi khe hal hai se. Norok manjui tongdi, joto lahar khali wngjak, khola wngjak, police prosason bo bek khai thangkha, tong kosong lukurok thanglai su khaida bagwi tai tong kunu jwngjal kwrwi, osomung sidon khulumkha. Khapangni khasu rangchakni mare kiching, chwng tabukno phai sopaikha, oro o road close wngkha, borokni sanmung da gosikha saimaya, phiyaba chwng mangpili nahana phaimani oro o tabuk road clear ya khaiba police prosason borokno je law and order palon khaina phaimani borok bo haino bek khai thang tongo tabuk. Kisa swngmung tongo oro khapangni khachuk song. Belai sanmung banglaikha, belai choba banglaikha. Thwngrwng haphangni simi chengwi o yak tisanai bodolrok jora twi ayango bag twilaiwi je masa ya manwi ya bisi kolok romwi logi ri phainai tabuk yapha bukcha chwng borok bai se direct kok sai sinai norok ayangni mangpili manano. Rangchakni mare kiching, o borok yak tisanairok, o talono wainwi wainwi hatai kotoro lama kasumani, phiyaba paithago dambrwi dama phan tonglai maya, taisa maro solaimani, gosimung gosio rinani, tamo gosilai, tamo wnglai, paithago kwmai thango, thik tini bo haino wngkha, chini bwkhaktwi je khobor manmani, dolni kok chabwi oro bo achuklaimani sanmung sanlaiwi borokni manthai. Phiyaba dolsa hwnkhai miya horono withdraw khlaikha, tai dolsa hwnkhai withdraw khlaiya. Tini phungo hwnkhe borok bo withdraw khlaikha. Tabuk swngmung oro se borokni khuktwi kok naharmani yagulo chwng kisa norokni bwskango nini mung khai? Arun Debbarma. Bisi bwswk bolong borok khaikha agi? 8 bosor. 8 bosor. Hwnkhe miya bo koita somoi phaimani aro? Miya o chwng oro sopaimani 4ta. 4ta? Tamo gosilaikha, tamo mankha, je lama yakarmani borok kasuna hwnwi phaliwi? Leader rok yaktwi. Borok phai sabaikha chwngno horni 7ta ni somoi o jaga o. Chwngno chini minister horni 11ta ni somoio message rohornai, manani maya, chwng aphuru saimanai, hwnkhe chwng khwna bo jodi message rohorkha hwnkhe, chini mana maya, chini manani rohorkha hwnkhe, chwng khwna phungni 7ta rogono chwng o lama message de rohorkha? 11ta ni somoio rohorkha hinwi sao. Rohorkha hinwi sao? Norokno mokol bai phunukya kho? Mokol bai phunukya kho. Sabo sahor abo? Chini group leader bumung tamo nong kotorni? Chini group leader hwnkhe bo Jibon Reang. Jibon Reang. Hwnkhe tabuk Jibon Reang ni khuktwi norokno sahorkha? Sahorwi chwng iko mo lahar kasumani. Jibon Reang phai da saphai phone bai da sahor? Phai saphaio, bo niji chini logi tongo. Bobo hai message tamo manani saka? Bo saka je chini je noita dabi, o dabi no Prime Minister chwngno gosikha. Chwng tei kasa nangliya ya, wngkha lahar kasumani yakhai di hwnkhe chwng wngkha 7ta ni somoi rogo yakhai rikha. Miya je horo dolsa thangnai rokhe saboni group? Abo le sabni group thang tongkha, abo le ang masa khel khaijak ya sachukmaya. Hwnkhe je kok kisa banglaimani nong oro kasuna hin phaiwi tamungwi horni status yakhe bo horni koktwma mangbai chwng yakarna hin je kok banglaimani abo tamo laikha? Abo borok kiching borok tamo wnglai, abo chwng aswk khwnathokya. Aswk kaham khe chwng sachukmaya, obo hai ta. Nini bumung tamo singkha mo? Arun Debbarma. Ang tei hwngo uansuk di. Bo 8 bosor, 8 bosor romwi jukusungsa katwisa bolong borok khaikha dopha hani bagwi. Phiyaba aphuruni simi o kotor kolok hinjaknai rokno logi rimangno o kutai kwrwi kha. Abo tong phano tongo se bumung, bo hal norok nugwi tongkhana. O borok jotono janija hani rokhani, bosongni rokhani bagwi thanglaimani paithago. Hapani, hapao tongnairok wngthun, naikang balwi thangwi kiphil phainairok wngthun. Tabuksa jora keno phano biphiring kaisa tukra kaisa phano yaphai rimaya kho khapani khachukchung. Kok khai jokhon kotor kotor salaikha. Jokhon highway block khainani ba lahar kotor kasunani o press briefing social media o sao, manthai maya sak, likhito babe maya sak, chwng lahar yakaya. Phailaijao, 8 bosor ya. Tong kosong lukurok bo haino jokhon khe logi rikha. Nini 32 bosor moton choli tongo. 32 bosor moto choli tongkha borokni choba. Phiya ba borokni leader ni, norokni leader bai leader je khapi laiya, sejar laio, tam laio, norok sabono bisas chakho takbo, bisas chakho. Bisas no chwng tam hai tabuk sachinai je norokni leader to kwtha laiya. Kwtha laiya, aboni bagwi chwng ta bisas basuk khaisuk liya. Mane borok manthai yaphai ri mano hwnwi asa liya norok? Asa liya, obo haino kaisa wng tongo ta. Bwswk. Iko lahar kasu hwnwi kasu o kunu oro proof kwrwi, trup kwrwi, kunu montri phaiya, sontri phaiya. Wngkha hwnwi o bwrwi rok chwla sikla bai bwrwi sikla wrong number kok salaima hai mobile bai message rohor kaino wngkha mankha chwng hwnwi iko yakhai yakhai laio. O borok rok khapani khachukchung pap nang thwi se bono o borok rokni. Borok no twi no rajniti bo, borok no twi no demand bo, borok no twi no agreement bo, package bo, borok no twi no lahar kasuna bo. Phiya ba bodol emon khe bangkha tabuk, bolong tongphuru ni sai phataro tong kwchang halogo ongkhor phaimani yagulo tai bangkha. TRIU da hin tamo? TURIPC A ni simi D jotoi sogwi kha D. A, B, C, D group kaibrwi kakha. RTF to tongo no. Bolongo tonglai phuru khao simuk nangwi tham tham koklai kha dol bai dol. Bolong mwnam lai kha. Bwkhao jeba bai simuk nanglai kha, aro ni simi o tongkwchang halok jora twi tabuk bo borokni bwkhao simuk nangmani thaiya kho, bini khuktwi no mankha, borok asa liya, borokni neta no, borokni leader no, borokni manthai yaphai rimani hwnwi khapani khachukchung. Obo belai uanama singcha, ekdom asa liya no, asai maliya no tana. Asai maliya bo te. Wrong number kok salaima hai se wng se po. Aming ba thungo sinjo ba lengo hai se wng se po. Chwng nugo khoroksa bai tei khoroksa sejak laimani borokni leader ni bisingo no. Phiya ba obo belai uanama singcha o leader rok tamungwi khapiya, tamungwi kwthaiya, tamungwi lengpra sinai, tamungwi ore pore wng sinai borokni bagwi. Silai patam painani hinwi chakri khainani simi chengwi tong kosong lukurok jora twi khoksa khoknwi jotono collection khai thumwi rohorlaikha o jorao. O public, o lukurok, o tong kosongrok saijo khaima bai chubachu bai tini 35 33 bosor borok bolongo tongwi choba khai phai mankha. Phiya ba aini phaiwi baksa MDC wngkha, baksa MLA wngkha, baksa post kotor wngkha, baksa lamao, baksa laharo, baksa khe wrong number kok salaima hai Delhi ni message phaikha hwnkhe no highway bo kasuma mai kha haino le nwng atwi sable. Abo to atwini kwlai tongo, hwnkhe chwng to abo kasumani prai tak bai char panch bosor moto wng tongo. Hwnkhe atwi khe mang sa sa iko chwng bwtwi khe bani tongo ta. Nwng kotorok. Kotorok bani kha na, minister da bani kha, saimaya jodi bo chini group leader ni thani chwng khwnao, manai kha. Rinang kosika, hwnmang hwnmang no iko bosor bosor khonwi thango. Kaisa andolon khaina nang pho, hwnkhe andolon ma phailai jao, phailai thango. Obo haino obo hai tei kunu phol maya. Bwswk choba khaisinai, bwswk andolon khaisinai. Phiya ba Sadin Tripura naharwi thanglaimani paithago 250 koti package bai somap. Aroni bisingo taibo se choba khainai pho. Choba bo bodol bangma sing thum laiwi, sejar laiwi. Khoroksa no tai khoroksa social media o post khlaiwi, Facebook page o post khlaiwi khapani khachukchung. Obo belai uanama singcha hai si kok. Yang phaikhe besa kana bo. Norok borok ba, norok ada asa si, norok ni manthai rok mansi bani hwnwi waire wai norok kasu laijak kha. Norok to phaidi hwnkhe phaio, thani hwnkhe thango. Okora hinphano, mane iko tabuk iko Arun bai sama haino, chwngbo dikla ri maya, asa khaisuk maya ta. Tini manano hwno maya, khwna manano hwno maya, ahai khe mangno iko aswk din lai tongo prai. Aswk somoi ta, je tabuk Arun sama hai. Tamni sanai last di je teisa da. Khosai sengari phurkha. Norok nasik naidi. Tabuk bo manya kho borokni manthai. Phiya ba lahar ma kosoman le mangkhe ma kosoman. Ma ko ab khai chwng kasumang tong. Hingke somni no message phaikha, manthai mansina kok sabo. Mala maya. Mala maya. Nukhungo buma bupha tumung dawailia badamya hwnkhe bwsa dukhu manphu, abono kubui. Haini bagwi borokni o nukhungni okra rokno ang badamya dawailia himani ya. Borok bo pher wngkha, borok bo kwchalaikha saimaya. Haini bagwi phiya ba tong kosong lukurokni simi chengwi borok bo jora rimangno norokno logi rimangno khosai sengkari phurkha. Oro no thu tini. Tini khe oro no lahar kaso tani no chwng thuai jao. Acha. Hingkhai Delhi ni message phaikha hwnwi mobile phone ri phaikha norok yakar laijakha. Oibo chini leader group rok sakha ni chwng. Borok se je chini joto kichu kam khainai rok ba. Hingkhe borok wngkha yakar sidi hingkhe bo chwng yakarwi ma rw. Abo to group ni leader kok sakai ma mani bo. Haini bagwi phiya ba wai bwswk, wai bwswk aswk lai sinai o sorogo. Laharo wai bwswk message phaisinai. TMB ni simi chengwi tabuk sak jora nini kwbangma accords, kwbangma signing poto poto khwlaijak, Tiprasa accord signing ni simi chengwi kwbangma hai si kok sanmung sannai mangno taisika mol paileng sinai yapha bukchano morok to kwrwi khe hal hai si. Norok manjui tongdi joto lahar khali wngjak, khola wngjak, police prosason bo back khai thangkha, tong kosong lukurok thanglai su khaida bagwi tai tong kunu jwngjal kwrwi. Aswk wng sithung, khulumkha.